Ah, gigi lu angot. Kereta kenceng banget nih. Ah, gigi lu angot. Kereta gigi gua angot pakai tanya lu ah. Lot. Kayaknya gue males ada ke kampus ah. Males gue. Ngapa? Males gue ke kampus soalnya gue lemes puasa gue. Gue puasa gue. Lah beli ngapa? Beli apaan? Ke kampus gue nggak datang hari ini soalnya gue lemes banget puasa Lot. Lu punya duit nggak? Buset! Beli apaan sih Lot? Ngomong-ngomong punya laptop lo? Hah? Punya laptop? Ntar di stasiun lu banyak. Kredok. Kredok itu mah kredok mah kacang. Laptop belinya di mana? Buset, paling nggak 5.000 sebungkus. Iya, lu gado-gado mah. Ini belinya di mana? Ini mah laptop. Apaan gua nanya dari tadi? Nanyanya dari tadi. Beli ini gue nih. Kuping lu budeng. Boleh ayah gua. Pakai ngomong ayah makan sama tahu aja lu. Aku beneran. Aduh. Ah, nggak pas deh. Nih. Monyong-monyong itu apa? Monyong. Ngomong-ngomong itu apa? Lu kalau ngomong salah mulu sih lo. Ngomong-ngomong. Tadi monyong-monyong lu kata. Biarpun kita mahasiswa, ya kan? Karcis penting beli. Jangan jelekin nama mahasiswa. Nggak kena, Le. Nggak kena soal apa? Kita malu dong sama orang. Maksudnya apa? Biar kita anak pelajar, mahasiswa, tapi karcis harus kita beli. Apa tadi? Tadi! Waktu-waktu ada pemeriksaan. Gue mah kayaknya jadi mahasiswa bukan mati ditembak, mati nyeksa lu nih gue mah nih lama-lama. Hah? Bisa begitu? Bisa orang diseksa lu. Iya kalau kita pikir ya, Le. Kemarin lu ketemu cewek nggak? Ketemu. Yang namanya si Nani. Iya ketemu gua. Di mana? Ono di pas begitu gua pas keluar dari sekolahan. Setan lu. Ngobrol gua. Bilang cewek aja denger lu. Nani. Gua. Apa? Kalau orang begitu kita belajar belain dong. Ya tapi jangan dilempar ke sono. Tolongin ya.